saqlaq, nawr sheuqghae nae yarkaq yawqha navluf guiqlanq pyeuf-awr nae oe-euq hawr-eu ir maqdur-ir ni nawr gan maeq nae cawq ma Miqyaer-or. Guiqlanq ma nae iqnan nae danqbae-aer nae yawkhav saer deuq dawr-eu nawr lafkhoer anaeq ma nae Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq guiqlanq tsawrhaq dawqtawvluf nae maeqbawq byan-aer maqtaq. Iqbax taq-eu garma maqyawf uqtaf, aqyawf jav-eu tsawrhaq nuidur-anr maqdui-a. Guiqlanq guiqlanq tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nargawr maqtaeq le-eu Miqyaer-euq zanrdawq jarcif pyeuf-eu mae. Guiqlanq guiqlanq tsawrhaq lawrgawv gawrtawr taqtaq-eu lof-aer, aqyawf saqlaq nae aqciq le-awr, aqpaf khawf tov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf taqhuiq maqjav-eu jeq, meuqlar saqlaq-eu mae. Aqcawq-anr dawq dzawrdzawr-aq, yawdaef daef-eu maeqzir taqhuiq lof-aer dur-awr, zaqlaer nae yadi khawf byawq-eu mae. Aqcawq saqlaq nae yawkhaer maqsaq-eu gar, guiqlanq guiqlanq tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nargawr maqtaeq le-eu Miqyaer-euq zanrdawq jarcif pyeuf-eu mae. Guiqlanq guiqlanq tsawrhaq lawrgawv gawrtawr taqtaq-eu lof-aer, aqyawf saqlaq nae aqciq le-awr, aqpaf khawf tov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf taqhuiq maqjav-eu jeq, meuqlar saqlaq-eu mae. Aqyawf taqhuiq maqjav-eu jeq, meuqlar saqlaq-eu mae. Aqduimaf tersar lof-aer tiqkawv lof guiqlanq shar ma arlawq. Haleluya. Miqyaer-anr Ngaeqdan saflar paq-aer-awr, ngaeqdan saflar deuq-eu, yawqghaq taf-eu, yawqghaq taef-a laer noeqtsaev-eu, yawqjeq saqduq duq-eu, yawqjeq saqduq duq-eu, yawqdui-eu, yawqdui-eu, aqnav-ni heu-eu, yawqdui-eu, yawqghaq navluf saqkeuv, Haleluya! Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan nawq nae danqbae gar tiqghaq nae maqdav tsoeq nya-eu lof-aer, Miqyaer-or, nawq nae panmaeq gar-eu tiqghaq maqpiq taeq nya. Miqyaer-or, haleluya, haleluya. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq-eu dawq-aq, nawq nae ngaeqdui-eu dawq yawqdawq navluf baoq-anr nae, Miqyaer-or, yawqha daefzir khoertav guiqlanq bipyeuf nae ghaq nawr mae Miqyaer-or. Haleluya, haleluya. Ngaq-euq panmaeq-eu nae ngaeqdawq bae-eu dawq. Ngar nuima lafkhoer shar oe-eu jeq, nawq-euq maeqshi dawqdeuq maqtsaq-eu jeq, nawq nuikhanr shir-eu jeq, bijawr lawr mae. Ngaq-euq panmaeq nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer shar oe-eu jeq, nawq-euq maeqshi dawqdeuq maqtsaq-eu jeq, nawq nuikhanr shir-eu jeq, bijawr lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf-euq gharduq lor-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqyawf-euq gharduq lor-eu mae. Ngaq-euq panmaeq nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer shar oe-eu jeq, nawq-euq maeqshi dawqdeuq maqtsaq-eu jeq, nawq nuikhanr shir-eu jeq, bijawr lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf-euq gharduq lor-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqyawf-euq gharduq lor-eu mae. Ngaq-euq panmaeq nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer shar oe-eu jeq, nawq-euq maeqshi dawqdeuq maqtsaq-eu jeq, nawq nuikhanr shir-eu jeq, bijawr lawr. Nawq nuikhanr shir-eu jeq, bijawr lawr. Aqkar Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaqma daefzir lafkhoer, ngaqma iqnan gar noeqtsaev-anr nae oekeuv taq yawqha navluf mae. Iqnan tanqbae nya-eu, nawr nuikhanr shir mae laer jan ma Miqyaer-or. Nawq nae naeq-eu taq-anr nae nawq nae daqtaq arpyar larkeuv nyani, nawr sheuqkeuv naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or. Jan ma hawkhof khof larni khawfni nawr sheuqkeuv naeqlaf mae laer jan ma Miqyaer-or. Guiqlanq ma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr dawq-aq, nawr dawq-aq, pawqkawv-anr yawqha nav daefzir khawf guiqlanq byan-awr nae, ngaqha maf iqnan nawq dawq ya jawr shar-eu khawfni, yataq jeq yawshawr saflar nawq-anr ghoe-awr nae ngaqha maf naq jeq shar ngae tiqjawr, yataq jeq yawqha nav-eu daefzir nawr panmaeq naeq mae laer jan ma. Guiqlanq ma iqnan nawq yaerbof yawdawr ghoe-awr nae, maeqnaeq lar aqda saqlor khawfni Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq huiqma yawshawr saflar nawr aqyawf-anr yur-awr nae, yanar haq-eu yawqha nav daefzir khawfni nuima lafkhoer tsirtanq ma jawr nae, daefzir lafkhoer guiqlanq pyeuf mae laer jan ma Miqyaer-or de. Iqnan aryaq-eu tanqbae-eu jeq arsiq saqbae keuvni nawq lafkhoer naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer taef-aer nae, aqnav mr nya mae-awq. Heugar nar-aq, aqduimaf video yawnymr nymr nae tiqnoeq tawr haw lar maqsiq arlawq. Heu nar, haerbar hawjeq arlawq, lavmir haw jawr-eu aqnyir saqlaq tiq ghaq nae sarkir kaq gar baw pyeuf mae arlawq. Heu ngaq peu aer ghaq ga arlawq, iqle arlawq ni yawmuiq taq-aer bi paw nya arlawq. jeq bi ir naeqlaf. Nawr kharjawr-eu gar ngar jirjawr mawr nya. Nawr kharjawr-eu gar ngar jeq bi jawr naeqlaf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawr nya. Taq byaerdzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawr mawr nya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir bi oe mawr nya. Ngar khar ir-eu gar, nawr jir ni oe naeqlaf. Ngar kharjawr-eu gar, nawr jir bi jawr mawr nya. Ngar kharjawr-eu gar, nawr jir ni jawr naeqlaf. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawr nya. Taq byaerdzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawr mawr nya. Uqcif nar-aq, nawq nae jawr mawr nya. Taq byaerdzae ya naeqlaf. Ghawqshaq shaq ghae nya. Maqsiq tiqzir nawq nae jawr nae, mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawr mawr nya. Mqmaq maqbyav ya zir. Nawq nae jawr mawr nya. tiqjeq-eu tersar-anr narhaq-awr, dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Taeq mrdm uryaer piqlar-awr nae, yawgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae nawr bi yaerluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-euq mae. Kalizaq baoq canr davle ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngaeqkeuv, Miqyaer-euq gar mr davle-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, lafyaq baoq canr davle ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Aqbur deuq gar jawr nga lawr, aqbur deuq lafkhawf tiqpov taef daef sher. Ngaq tmr nar lawqtoq yaer byan lawr, บ้านใหม่พัฒนา laer kurlaf lawr, ngaq jawrpuq Kalizaq bur khoertaf ngar-eu gar jawr nae mrlof-eu jeq-aq, saqlaq geuf nae mrlof maqngeur, ngaq-euq dawqpae paw nae ngar ผู้ประกาศทั่วไป laer geuf nae mrlof le lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer tiqjeq lar kharjeq-aer gar tov-aer can-awr nae, khoertav tiqpov saer tiqpov tov-aer nae aryamq tsaq ngae tov nae-euq ghaq bif laer mr jawrluf-eu lawr. Aqmeq. Lafkhawf taef hageuf ma ma-aer aqlaf, nuinya taef saqlaq-euq. งานจังหวัดพะเยา ด้วยแล้ว คริสตจักรบางท่าและครูบาครูก็ไม่เหลือแต่พระเวเนี่ยก็คืออยู่ในจังหวัด Aqmeq. Lafkhawf taef hageuf ma de. Aqmeq. Haleluya. Ngar nar Miqbyuq byaerdzae arlawr, aqtaf gaqdui sawr ma. Aqjeq mr ma nar, kharghae nya-eu arlawr, saqlaq bae sawr ma ba sawr ma arlawr. Awr, 30 jawr le laf. Nar, nawq dawqpae jav baqsaq nav ngeur Kalizaq maqjawr, armur maqjawr siq-aer maqngeur laf. Khoergar dawqpae mae laf. Baqsaq nav ngeur khoergar dawqpae maqngeur ya. Awr, guiqlanq ma, guiqlanq ma. Lafkhawf taef hageuf ma. Lafkhawf taef nae guiqlanq ma arlawr, nuinya taef arlawr taf-aer ya. Ngar nar teugar terkhof yar bae jawr ma arlawr, khawf nar bi aer tir bi jawr nae lawr, terkhof yar laer kur gar jawr ma. Ngar kur lafkhoer aqjeq mr nga laer nar, buqsaer laer cawba laf-aer lawr, กรรมการ khoerjeq kur-eu lafkhoer nae กรรมการ jeq ma. Nar, uvlar ni tirsawq taf nae mr-aer lawr, mr-eu tirsawq taf nga nae ngar nar yaq-anr bae cawba le, kur lafkhoer, yaq-anr cawba le. Nar tiqjeq nga tiq laer ngar nar, uvlar ni tir, suqpaq ni mir arlawq heugar, aqca nyiq maq nae mr-ir nae awq, lof-aer nar lar gawrlar deuq-anr, mawrgur nar lar deuq-anr, hawhuiq nar lar deuq-anr lof-aer aqjox ya cawba nga laer dawq tov-aer lof-aer mr ma lawr, kur lafkhoer. Nar, Kalizaq armur nar aqgar siqbae nar bar, ราชพลี bae nar cawpi-aer lawr, lar-awq tiqpi ma laer aer baq, tiqkawv lof-aer tiqpi-eu lar, nar cawpi aqkaq bae gar bala smrtiq nae nar ardawq bae-awr nae tiqkawv mr-awr nae tiqkawv can can ma lawr, saqlaq lof-aer jeq paw-anr nae lawr. Maqtser nar arlo yaerluf, teugar-awq taqpar paq jawr-eu lawr, aerkhawf nae mr nar nga mirba, mirjav paw le gar tiq taqpar mq keuvni-awq, khawf kawr ka teu-eu, saqlaq bae nae bar mq le lawr, mr nae aqyawf tiq aqyawf laer uvlof aqyawf jawr yawf le maqngeur lawr, heugar jawrler taq nae mr-eu, aqmyan ka-awq le kalizaq jawr ma lawr, ma lawr. Hageuf ma lawr, geuf ma de. Miqyaer gar mr-eu mirnae, barlawr tiq bae dawr nae mrluf ma lawq. Ngar teu-aq, Miqyaer gar mr gar, ngar jir har mr paw nya-eu jeq mr paw mr paw jawrluf ma lawq. Nar, ngaq lar khof nar 48 khof byan-anr maqjav-aer lawq. Nar ngar teu-aq, teugar dawr nae yamr-euq lafkhoer khawf ni-aq, khof nya jeq yawmuiq jeq jav nya lawq nar, ngar teu-aq mr-eu heu lafkhoer tiq taf nae mr-euq nga laer nar, aqkaq kar 22 paw-ar lawq. Mirnae khof ma de. Laqkhaq taef hageuf ma de, geuf ma, ngeur-eu saqlaq. Zawr meuq nga, zawr meuq nga, hageuf ma de, guiqlanq ma, nuirnya taef-aer ghaq nar-eu. Jawr nar, khoerkhof jawr ma-ar lawq, ghawqmya khawf le khawf, aqjeq mr-aer nar, ngaq-euq aqjeq nar saqlaq deuq nga, ngar saqlaq miqya nga lawr. Saqlaq ma nga-eu. Lafkhawf taef hageuf ma de. Ngar nar, ngaq-euq teunav nar miqcmr taqkhaq laer kur ma-ar lawq. Ngar nar, aryaef taq-anr jawr-ir nar, aryaef taq-anr jawr nar, aqyawf saqlaq meuq nae jawr mae, khardoer jawr laer nae uq-ir mae. Nar barma taq-anr maeqmaeq jawr-ar lawq nar, ngar beu saqlaq ma ma-ar lawq. Aerkhawf ni-a, ngar maqsiq nya mirnae dawq maeq ma-ar lawq. Aerkhawf ni aqyawf nar, kar aqjeq mr nga laer nar, nuikhanr laer armur laer anr-ar lawq. Aqmeq, aqmeq, haleluya, guiqlanq ma de. Ngar nar, ngar saqnar bi kharbi yarkhaq le jawr nae, pu siq taq-aer gar gawr yawq le lawq. Ngar khoerbae jir nymr-aq, aqdui-a aqkaq tsawrduq taqmur nar yawshuif shuif-aer bae-aer nae, khoergar siq-aer ma lawq. Aqgeu paw, aqgeu paw, zawr meuq nga, zawr meuq nga-euq lafkhawf taef hageuf ma ma-ar lawq de. Zawr meuq nga. Guiqlanq ma-aer-awq, ngar khawf ni ghovshaw aqkaq-anr bae-euq jawr ma. Ngaq teunav nar, kuryaq maqyeu. Ngar nar, Kalizaq mur, ngamaf-euq Kalizaq mur ACT, ACT-euq paw uqma-euq zaq-anr haw-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef hageuf ma de. Khoerjeq saqlaq pir khawf noeqmawr nya-ar lawq. Khoerjeq aqyawf yawqjawr navluf oe jawr-eu khoer Miqyaer nae-aer, aqduimaf-euq maeqhu nae dzawjir ngaq-ar lawq. Ar lawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma heulof khawf. Ngar nar, jawr ma-ar lawq. Ngar nar, uqjeq guq-ir-ar lawq, arcaev uqjeq-ar lawq. Lawqtaeq kaqtsaev jawr nae, aqjeq jeq geuf nmr laer nar-aq mya-aq, khoerjeq-ar lawq, Yeqsur geuf nae lof-aer haw-awr nae lof-aer, geuf nmr nae lof-aer haw-awr lof jawr ma-ar lawq. Arkhof nar nymr-ar nar khawf nae nar tiqdeuq khof ngaq tser ghoeq khof jawr ma-ar lawq. Tiqdeuq khof ngaq tser ghoeq khof jar mae-ar lawq. Khoermirnae, tiqlaq tiq myanr-ar lawq, ir heulof-aer jawr nae lof-aer, aqgeu jeq laer ghawqmya tiq myanr myanr nae lof-aer yamr nar jawr ghawqmya arlawr bar laqkhaq caer nya-ar lawq. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq ma de. Zawr cawba aqyawf jir-ar lawq, aqyawf nae aqyawf aqzaq, saqlaq Tivmorseq sheuqghae gar cawba luf-eu. Guiqlanq ma lawq, ngaq teunav nar, คุณศรี ปี รัตติของคง nae ma lawq. Nar ngar nar, aqbawr tmr keuv nae jawr-eu lawq, aqbawr nae teuq paw dawr laf. Mirnae, ngar gar mr jeq nar, teuq paw haw-eu jeq nar, aqcawq jeq nae jawr ma jeq, guiqlanq bi ma. Aqmeq, guiqlanq ma le-or, guiqlanq ma hageuf ma. Yawqha navluf-aer yawbaw lafkhoer deuq dawq ma lawr, ngaq teunav nar arpyawq arjeq nar bawq jir nmr ma. Ngar tiqdui khof nar, tiqjir khof byan nar maqngeur lawr nar, aqgeu baqbawr jawr nae Miqyaer gar dov ma lawr, gar dov ma. Aqmeq, hageuf ma, yawbyan-awr lawq. Yir maeq laq. ปี 2 ma, ปี 2, ปี 2 tiqpov tur naeq laq, ปี 2. ปี 2 arcuiv cuiv yawcuiv-a-ar lawq. Narkhan paw tiq ghaq jawr nga teugar siq. Ngaq-euq khoernar nar, khoerdawq laer kur ma. Kalizaq-euq lar-euq deuq khof smr khof taef-ir ma, tiqjeq maqsiq maqnya-awq ni. Ngamaf-euq saqlaq nae aqjox ghae maqngae laer yawkawv-aer lawq. Hageuf ma de, yawmuiq nga de. Nar ปี 2 nawr taef-a laq? Nawr taef maqngeur paq. Aqmeq. ปี 1 hawq teu nya mya, ปี 2, ปี 3 hawq teu nya mya mirnae, tiqnan nar tiqghaq taef-aer-euq tiqpawf-aer-a. Nymr nya nan khoer tiqpawf le teuq tiqnaeq lawr. Teumirnae, tiqnir mae nmr cawq dzeurlaf ngae, yawmyaq ghaq dawr-aer yawmyaq ghaq cawq lawq ma. Aerlawr khawf tiqghaq tiqjeq gar jav-awr nae tiqjeq-aer kuirtof ciq-eu maqdur ler-euq nar khawf, naq-eu laer khawf nya naq tawq-eu mirnae, ngaq-anr taef ir tawq laer daef dar jir-aq ngaq-awr. Teumirnae ngaq teu nar lawqtaq laer khoer, lawqtaq te shawguq aqgar jawr ma aer nar, pu nar taqnar bi aqkaq jawr-eu ma. Aerlar khawf Miqyaer gar mr-eu nar, aqgar ma aer nar, bar jeq tawtae aqkaq laer kur gar saqlaq taqler-awr nae, Miqyaer gar mr-eu sheuqghae luf aqjeq ma lawr. Teumirnae, irdzer ladzer maeqtawq lawqkawv le-eu baqkaq, Irlar kar nar tiq lawr bae aqkaq laer garkhawf dawqdae nga mawr le-awr ghaqdoer ni nya mae laer myavni yawni siqni gaq ma lawr tiq lawr bae ma. Guiqlanq ma saqlaq lawr saq-anr de. Khoerjeq maqmyaq lawr ya, aerkhawf maqmyaq khawf aqyawf taef maqngeur lawr. Khoerjeq khoerngae khof-aq, ghawqmya jeq kaqkanr khoerjeq nargawr baebae lar aqjeq mirnae maqsiq-aer laer parpi. Aerkhawf ni-eu hageuf ma arlawq saq laejae mae. Nar ปี 1 deuq tiqpov tur naeqlaf sher tsuif nui khof-eu ABS khof-eu ปี 1 deuq. Tsawrmyanr arjeuq arca arkhof hawr-eu aqgeu pu nae Kalizaq armur aqgeu mur nae le laer. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq, guiqlanq huiq mirnae iqnan yamawr jir-eu aerlawq yawqghaq navluf-anr. Ngar nar hawr aqkaq kawr jawr ma aerlawq, ngaq teu nar arni laer kawr nae tsawrjeuq nar aqli sanqbof ma aerlawq, ngaq teu nar ngaq-euq arkhof nar 46 khof byan-ar ma aerlawq. Lafkhoer taef hageuf ma arlawq. Aerghaq nar nuir nya taef-a. Ngar khawfni nymrtov kur jawr-eu ma arlawq, ngaq-euq tsawrmyanr nar kursiq laer kur-awr nae, arjeuq teu nar navyiq arlawq. Ngar khawf ghaq pyaq nae Miqyaer gar ur gar shaw tae-awr nae jawrluf ma, mrcaw luf ma laer nae tiqjeq ma lanq ma. Lafkhoer taef hageuf ma saqlaq ma, saqlaq. Guiqlanq ma lawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aryaq ni-a lawq. Ngaq mawrdo khawf ni arlawq, tsawrmyanr nar khawf ni tiqjeq luf laer kur ma lawr laq. Aerkhawf arjeuq arca nar tiqjeq aqjeq ma lawr laq. Nar heulof durni, khoertov kur Kalizaq armur lafkhoer arlawq laq. Aqgar sheuqghae ni ma lawr, arlawq tiqkawv lof-aer aqnui ngaq tiq ghaq ma lawr laq, tov naeq dzeur-eu laq. Teumirnae guiqlanq yawq-anr huiqnya laer jarlif nar, heugar dawr jir-awr nae tiqkawv lof-aer lof mr ma lawr laq. Teumirnae aqgar Kalizaq armur kur-eu nar khawf, Kali armur mae lawr laq, Kalizaq armur mae lawr laq, Hageuf ma lafkhoer taef-aer nae, maqngeur nar saqlaq Beqtuvluv-anr saqlaq ma aqyawfnyaf, aqbur saqlaq ma Maqliv-euq aqma aqda nga arlawq de. Teumirnae aqyawfnyaf-anr guiqlanq huiqma lafkhoer taef-aer hageuf ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr artsaq laer kur ma arlawq, teunuiv ma. Aqgar arjawr ma arlawq, arjawr bae, kar lafkar kawv kawv lar siq nya mae. Aqgar ngamaf-euq pu nar saqmrkav laer kur arlawq, aqpar nar par siq sawq-awr bae-awr ma arlawq. Ngar arkhof 30 khof khof byanr nga arlawq. Nar saqlaq-anr bae-eu cawba ghaq geuf ma arlawq, aqkaq sanqbof maeqnaeq nar khawf ni, yaqbyanr khawf dawqcar khawf maeqnaeq laer heulof-aer aer-euq sheuqghae luf ma arlawq. Ngar ma mirkhanq-anr nae dawrle-eu tiq nui khof, khof khof-anr bae-anr ler taq taef siq arlawq. Hageuf ma arlawq, Miqyaer guiqlanq-aer jaceuq ma yawmuiq nga. Ngaq tsawrmyanr nar beu laer kur ma, ngar uiqzeuq ma. Ngar nar khof ka nae le le baqjaq laf-eu lawr. Ngaq-euq saqma cir nar par siq sawq-anr saqlaq. Ngar heugar par yar mr le jawr-e. Ngaq arkhof nar 40 khof jawr ma. Miqyaer gar ghawqmyanrni yamr nya siq arlawq, lafkhoer taef-aer nae hageuf ma. Sarjax zif-aer nae dawqle-euq saqlaq ma. Nuir nya taef. Bigeuf ma, bigeuf ma. Ngaq-euq arkhof ngar nar 40 byan ma, ngaq pyaq saqnaq bi jawr ma, ngaq pyaq ngar nar saqnaq bi jawr nae, iqbax pyeuf saqtav le dzeur-awr nae lawqtaq taq laer gar mawr-ar ngaq pyaq yawqjeq aqyawf mawr bi nae ngar jir aqyawf naeq-aer-euq bawq-aer cawba cawba jawr ma. Aqmeq. Lafkhoer taef-aer hageuf ma saqlaq ma de. Yawqha navluf-anr yawqjeq lafkhoer dawqtawvluf ma arlawq, tsawrmyanr nga nar gar maeq laer kur-awr nae gharduq artsaq nar ma yawf ma arlawq. Ngar khawfni aqtaq-anr bae jawr nae, ngamaf-euq saqlaq-anr bae, ngamaf saqma tiqdeuq-anr bae, dawqcar paw maqaer, saqlaq aqloq lar-eu jeq, saqlaq khar khaer-eu jeq lof-aer cawmr cawmr jawr ma arlawq. Lafkhoer taef-aer hageuf ma. Ngaq tsawrmyanr nar ardawv laer kur ma arlawq, hawnar pyaq ma jawr nae, ngaq saqlaq nae ngar dawq tov-aer ngar mr caw nya jeq mr tawr jawr dov ma arlawq. Lafkhoer taef-aer hageuf ma arlawq, saqma ardawv. Yawqha navluf-anr dawqtawvluf ma arlawq, ngaq tsawrmyanr nar miqsir arlawq, arjeuq arca nar jeuq ma arlawq. Aernar, ngar jir nar Miqyaer gar mr ma arlawq, nganyaf khoerngae nar nyiq sar taq jawr nae mr ma arlawq, aerkhawf ni nar, ngaqma tsawrmawq mawq lar-euq mirnae, khoergar mae jar khoerjawr laer khoergar uqkaq le-awr nae, วันเสาร์ mae nan le dav le dav heulof-aer mrluf ma arlawq, nganyaf. Ngaq arkhof nar 40 khof byan ma arlawq, tsuif nar, ngaq saqlaq nar Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maqbif nar ngar nar garjar lif dovle taq nar, dawqtawr yawshuif har ghae nya lof-aer paw har dawq nya ma, Kali aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq ma arlawq. Ngar aqda lor naeq anr luf ma-aer lawq. Guiqlanq ma de, hageuf ma. Yawqnan-eu dawqtsuif puq ma lawq, ngar jir teugar zaqmiq aqtaq jawr ma-aer khawf, yur nar-aq bar tiqsov dav-aer bae jawrler taq laer lawq. Ngar nar-aq, kuqmyanr nar miqcur laer kur nae aerkhawf nar-aq, 40 khof byan-anr ma teuq khof lawq. Jawrler khawf laqkhaq caer nya lawq, aqyuif aqnyir yawqghaq nan aqkaq peuq daef laf mir-aer laqkhaq caer nya lawq. Iqnan teugar ya uiqdawr nae tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir naeq-aer tiqkawv lof-aer jarduq tiqkawv lof-aer ya tsawv taq khawf laqkhaq caer nya lawq. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq, guiqlanq ma, hageuf ma. Hageuf ma lawr, ngar kali ngaq tsawrmyanr nar lawq-aq, Teurbyan guq lawr. Ngar jawrgar nar, ngar gar mr gar nar gawqjawq aqkaq lawr kur, บ้านใหม่พัฒนา laer khawf kur mae lawr, maeqnan tiqkawv bar jawr nae jeq gar mr ma lawr. Ngar kali ngeur ba, tiqbi saq-anr gar bae nanqbae pov juq lar saq lawr. Ngeur mae, ชุดแรกเลย Hageuf ma. Hageuf khawf ma saqlaq, hageuf khawf ma. Arlawq laqkhaq caer nya de. Aqjawr nar, aqsir aqjawr-aer khoer, nar aqjawr nar taqnan bi jawr ma. Nar arkhof khawf, heudeuq taf-aer dzaeq gar dur nya. Ngaq tser byan-anr geur mae. Saqlaq naeq-aer cawba cawba jawrluf ma. Aqmeq, aqmeq. Nar aqyawf lawr khoerjeq aqkaer-anr nuima keuv-awr nae bif-eu damq laejae dzaeqdzaeq tiq ghaq mae. Laqkhaq tiqpov par taef khav zaeq shaer de guiqlanq ma. Ngar nar arkhof 41 khof byan ma lawr. Nar aqdae aqkaq mr lawr-iq, aqkar nar saq kaq lawr. Hageuf ma de, pirter de khoer ghoflar-awr nae, yamawr-eu yawshuif shuif-aer laqkhaq caer nya-aer ma, tiqkhaeq khawvlar ngaq lawr. Yawqha nar yawdov kawv ma arlawq, yawqha nar uqduq tanq ma de arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar arpe laer kur le arlawq, laer shawq khof arlawq. Ngar nar, tiqtanqpi laer kur-aq, taq khawf nae nar, nar kaq khawf nar, mirkaq kaq laer kur gar dawr le arlawq, paq laer ir-eu garma laer. Hageuf ma saqlaq-awr de lar-euq yamawr-euq laqkhaq caer nya arlawq. Khoerjeq gar jawr-eu aqbur ปรารถนา-eu maqpu nga arlawq, heugar saqlaq geuf nae. Aqyawf-anr nae yawdov kawv lafkhoer dawqcawq puq ma lawr. Ngaq tsawrmyanr aqkaq dawq nar, ma-ir laer uqkur, arjeq kawv dawq ma laer kawv tsawrmyanr ma laer nar, aqkaq tsawrmyanr nar lawqdov laer uqkur-a lawr. Aerkhawf ni-aq gardeuv maqya tiqpav siqnya ma-ir laer. Nar arjeq arsar nar yaer byan uqkur-ir. Teugar barlor aqkaq-anr javle kanr-a lawr. Aerkhawf ni ngar bar mr mq mr dzaq caer ma-ir lar mr dzaq le. Hageuf ma le de, ma-ir arlawq, ok. Ngaq tsawrmyanr nar aqjur laer kur-eu lawr, arjeq arsar taqbawq mae laer tiqma arlawq. Ngar ba aqyawf khawf jawr nae, ngar Miqyaer gar-eu ma arlawq. Hageuf ma de, saqlaq aqjur-anr de. Ngar nar saeqlar laer teu laer kur-awr, aqjeq saqlaq aqjir mr saeq laer jawr-aer, aqnae saqlaq tiqghae jawr-eu. Aqmeq, hageuf ma, hageuf ma. Nawr pyaeqtaeq taq mirnae aqsur ghaq ngaq laer haw maqlar bur. Yawqha navluf yawqha ma-awr, ngaq tsawrmyanr nar arcawq laer arcawq ghoeq laer gur ma-awr, nar, dawqjaq tiq gar nae, sarghae nya lof-aer, saqlaq tiq Morseq hawr saqlaq maqgur jav bae cawba cawba jawrluf ma-awr, ngar nar, ngar nya nyiq ghaq khoerjeq, taef nar laf-awr, ngeur ngae, aqyawf miqzaq-eu ghaq de. Aqmeq. Zawr muiq nga, zawr muiq nga, hageuf ma le de. Hageuf ma, or, laqkhaq caer nya, armyav ghaq bya-eu jeq nga. Awr, ok. Lafpir-eu jeq mae nawr le. Ok, pir neu nga, ok. Ok, aqbur. Awr, nawr jir pir neu mae aqbur gar, ok, ok. Ok. 20 khof khof-aer byanlar ma laq? Ok. Mirtov mar nawq-eu paeqzaq smr ghaq dzaw nga teughaq lawr bur-aq. Awr lafkhawf taef hageuf ma, haleluya. Dae, hamaf teu smr ghaq oeq ghaq live aer gar artiqpov nav haw ma laf nawmaf. Guiqlanq huiqma yawnya nga laq? Yawnya nga laf khawf tiqpov par taev naeq sher, haleluya. Nar khoerjeq lawr, aqli-eu bur, haeqgar oe taq-eu deuq-eu เพื่อนร่วมชั้น nga teu, aqyawfmaf arjir tiqpov tiqghaq tiqpov pov-aer bidov ni cawq ghoer taq de, aqyawfmaf maqgaq gar aer ma lawr. De khoerjeq aer ma, guiqlanq pyeuf nya laer-euq aer ma, ma pawnae khawfni-eu, lar-eu paw khawfni-eu nar teumirnae, de khoerjeq ngar maqka tirgar mr mae, yawqha yawqha mr mawf mr mawf-a arlawr bur-aq. De khoerjeq ngar aqyawfmaf lof maqmr nya nya arlawr. Nar tov nga laer ngaq-anr jir khaerlar mae, dawqcar arbof dov naeqlaf shir dar-euq laer lawr. Nar heugar maeq heugar ir laer, ngar khaergar mr nar maqtser, aqyawfmaf khaergar ngar mrluf le tov nga. Teumirnae tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae lawr de, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqkaqzaq-anr khawf Miqyaer zmq-awr nae bi turlar luf-eu mirnae lafkhawf taef kale-awr Miqyaer jaceuq kar. Haleluya! Mae khoerjeq ngaq nae nyiq virca dzawle arlawr. Heu hmq baf lef ma laq, heu hmq baf lef nar irnov yawkawr kawr ir ghae ma de arlawr. Nar tiq hmq nga lar mar-iq, tiqdmq nga lar mar-iq, Kalizaq-eu daefzir laer yurluf ma laq. Khoerjeq Kalizaq-eu daefzir, de, heu tsuif nuikhof, heudmq dzaw jir ya dzaw jir nga de. Heudmq khoerjeq dzaw deuv 12 deuv anr-a, 12 deuv anr gar shif pov taef-aer ya dzaw-eu mirnae, tiqpov dzaw deuv nyiq deuv ya dzaw nga. Aerkhawf, khoerjeq lawr, khoerjeq heu aqduimaf aqlaf dawv anr taq-awr nae guipov guilav lav ler de. Nar maqsiq heugar khoerjeq khanqgmq aqkaq-eu sanqbof maqgui nya-eu tsawrhaq jawrle laq? Jawrnar laf baqdir sher maqbaf-eu tsaq mae, maqbaf-eu tsaq mae. Ngar beu yawqghaq navluf guijir nya ma laer aer jeq bipyeuf ma. Aerkhawf ni, khoerjeq arcuiv yawshaq nya laer noeq-eu armyav ghaq jawr maqsiq arlawq. Maqgui nya-eu, arlawq lawr gui nya lar taef arlawq. Deuq khoerjeq aqduimaf teumirnae-euq guicaw ghae ma, hawcaw lawr maqtaeq ni nar, teumirnae-euq maeq-eu taef-aer maqngeur lawr, haiq gar nuir-ar haq-ar heugar jav-eu nar, yawjeq maqjeq nawr sharnoeq-awr sher taq-eu dawq-anr nae aqjox aerdov nmr, ma dawq-anr nae, aer ma laqbui dawq-anr nae maqngeur nar meuqseuq dawq-anr nae aqjox aer yaef nya nya laer de. Nar khoerjeq tiqkhof tiqdmq tiqkhof tiqvirca maeq-eu laer, khoerjeq heu hmq-aq, nymq-mr pardmq heulof yadov-eu laer-euq lavsav duidui luf ma. Pov khawf janr aqjeq janrluf-awr nae, tiqdmq lafkhoer taef-aer smq virca dawv-anr laer, ardanqbae hmq-aq heu hmq ma. Heu hmq-aq, heugar khoerdmq-anr dmqlan ni-eu Kalizaq-eu daefzir laer myanr nae heudmq-aq, yawshaef-eu zaq-eu daefzir aer sher. Heu hmq-aq heudmq-aq yawshaef-eu zaq-eu daefzir laer kur-awr nae, nyiq dmq tiqdmq-aq, nyiq pav tiqpav-aq, saflar paw guirdeuv deuv garkawv arlawq. Nar smq pav tiqpav-anr nga lar mar-iq, ghaqkhav-eu Kalizaq arlawq, ghaqkhav-eu Kalizaq laer kur-awr nae-euq de. Khoerjeq ปี 1 dzawle deuq-aq ปี 2 ปี 3 khoerlof ya dzaw nga. ปี 2 dzaw deuq-aq ปี 2 ya dzaw, ปี 3 deuq lawnmr-aq heu tiqdmq dzaw nar, yagui-ir nga lawr arlawq. Maqngeur nar ป.ตรี, aerkhawf ป.ตรี khoerjeq yawq virca yawq ป.ตรี gharduq nar, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar laer tafler-awr nae-euq oeqpav bir taqle nga baenae aer caw de. Dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur-eu arbar, yaerbof yawoer lafkhoer saqpar saeqghawv khawf muiq-a, yawbui shifbui khawf muiq-a, lawr-eu jeq ngaq jeq khawf muiq-a, pirma-euq maeqtsoeq khawf muiq-a, heu yawqjeq navluf Yeqsur-anr toeqmaeq-eu arbar. Nar aqyawf jeq aqyawf Yeqsur-anr aqjeq aqjox toeqmaeq-eu nga laer khoermawf-aq, ปริญญาตรี dzaw-eu deuq maqngeur nar arlawr lawr-aer-euq aqjox-aer duvlar paq nga nar khoerjir-eu teumirnae nymr ngar nyiq dmq yaq-eu laer laeqhmq luf le aqbur deuq ghaq pov heugar aqjanr tsaqluf mae nar arlawr lawr nar, heukhof lafkhoer dovlarni laer laejae luf ma. Nar teumirnae-euq ngar jir nuipuir taq-awr nae yaerbof khawf yurdov tiqnan keuvlar ngae computer maeqshi naqliq 10 laf byanni-eu yanuir mirnae, ngaq myavnuiv ghaqler ni-euq bi ghaqler naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma. Aqmeq. Haleluya. Nar teumirnae-euq guiqlanq shar caw naeqlaf de. Teumirnae nyiq shawq heudmq dzaw ma de. Nar aerkhawf ni-eu Maqngeur nar aqgeu dmq-aq maeq dzaw mawf nya. Heudmq par baq dov la. Maqngeur nar, heudmq dzaw mawf nar heudmq nae bae ma ma. Heudmq-aq khoerjeq nyiq shawq บทที่ 31 nae ya dzaw davlef-a de dzeur laf ngae khoerjeq บทที่ 30 dzaw nga. Nar pi nuiq deuq-aq saqlaq lor saqboeq-aq dzaw jir ma laer, aerkhawf dzaw pov jeq ya pyeuf nga arlawq khoerjeq pi ABS 3 nae nymq-mr tae par-eu mirnae maeqhu paw maqzanq ler paq laer jan ma. OK, maer heudmq nae dzaw ma maer Kalizaq-eu daefzir. Hae ardanqbae dawq, nawr aqsurghaq le laer narhaq lar gar aqjeq laer aerkhof le. Aqmeq. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma laer. Aqmeq. Haer dzaw taq-euq lof-aer aerkhof naeqlaf nya-eu beu. Dzaw taq-euq mir-a, dzaw taq-euq mir-a, yawmuiq maeq teumirnae dzaw-eu ma. Aqmeq. De, maernawr aqsurghaq le laer nar uqsoe khoer lawr aer maeq lawr. Tsawrmyanr, arjeuq arca, arkhof, aqgeu pu aqgeu mur jawrle laer aernaeq laf maeq ma. Aerkhawf siqnya mirnae-a laq? Siqnya mirnae yawmuiq nga. Narhaq hae teu mae. Aqcawq narhaq lar gar aerkhof-eu teu, yawqha aqsurghaq le laer siqduq-eu heu zawr huiq-a de. Teumirnae garkawv uqdzan ardanq bae kawv-aq teu mae. Nawr aqsurghaq le laer. Maqngeur nar, heudmq de. Nar raer-eu haeq gar pan ghae sher. Kalizaq-eu daefzir laer-euq sanqbof-eu pyawq naq lawr. Heu garkawv kawv ma, garkawv uqdzan 12 kawv heu. Ngeur lawnmr-aq, yaerbof dzawzaq de heu, หัวข้อ tiq หัวข้อ naqliq yaef laf laq laer aer ghaq ya dzaw nga heu. Garduf yawr ni aqyawf hmq maqyawf nar aerkhawf ni aqduimaf deuq-aq dzaw yawkawr deuq-anr tsaqler-eu mirnae irkawr nya ma arlawq. Garkawv uqdzan deuq arlawq Kalizaq-eu daefzir ardanq bae kawv aqjeq garkawv nga. Nawr aqsurghaq le, nyiq kawv tiqkawv, byan-eu guiqlanq dawq, smq kawv tiqkawv, yawqhar yawqha haw-eu, oeq kawv tiqkawv, yawshuif hawr-eu yawoer, ngaq kawv tiqkawv, tsawrhaq smr jeq, kof kawv tiqkawv, yawtsaq jeq-anr jan-eu baoq, shiq kawv tiqkawv, jan-eu lof-aer daef-eu, yaef kawv tiqkawv, nuima deuvgeuf-eu guirdeuv, arlawq, ghoe kawv tiqkawv, yawtsaq hanoeq-awr daeftsaq-eu, tser kawv tiqkawv, nuima-euq marnar lavtaq-awq, 11 kawv tiqkawv, aqcawq nae hawdoer-euq nuinyir, 12 kawv tiqkawv, tiqkawv lof-aer huiqlar-eu, yaerbof ardeuv uqdzan deuv-aq arlawq heu, yaerbof ardeuv tiqdeuv taef-aer aer pyeuf nar 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 nga de tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Aqda Miqyaer-euq aqdui-anr arnavni gaq nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Haeq haw-awr nae aer ma de, aerkhawf irnov pov-aq maqhaw ni aer ma de. Nymr pov haw-awr nae tiqkawv lof haw-awr nae aer ma. Aerkhawf irnov maqhaw ni bi aer le de. Tiqkawv lof haw-awr nae arlawq lawr aer ghae ma tiq nyiq smr. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Tiqkawv lof aer ma aqjeq laer-a laer, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Tiqghaq taef-aer aerkhav naeqlaf sher tiq aqsurghaq aer le. Aqlaf baqdir-awr nae aerkhav le le. Aqdui-anr, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Lafkhoer teugar le nya. Tiqkawv lof tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Tiqghaq taef-aer tiqpov par aernaeq laf sher aqsurghaq aer le. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae. Lafkawr tae kharle ma. Tiqghaq kawqsheu dawv-anr nae aqcir khawf gurnaeq laf, dawqcar khawf car naeq laf sher. Maqngeur nar, dawqkawq shir maqanr nae khawf aernaeq laf nya taef-a. Tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-eu mae. Yawkawr kawr-aer, yawkawr kawr-aer. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-eu tiqpov siq tiqkawv yawkawr kawr-aer. Aqda Miqyaer Haer, laqkhaq caer dzaeq larhaq tov aer nya laer, Miqyaer ngaq-anr gaq nga laer siqnya lar ma. Aqmeq. Nae, haeq heu mae. Nawr ghaq maqanr ngae ghaq anrlar-eu, baoq maqanr ngae baoq anrlar-eu, nawr nawq-anr gaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer maqaer khmq-a. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Daeq teumirnae haeq heu ngaeqpov ngaeqlav laf-awq, heu dawqpaeq duqpur mae de. Teumirnae nawr aqsur ghaq le laer aernar, ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Miqyaer gaq-eu ghaq ma laer aer nya. Arlawq, ngar Miqyaer zaq ma, ngar Miqyaer gaq-eu ghaq ma laer ngaq pov aer kar-euq yawkawr kawr-aer tiqpov sar tiqpov aer kawr laf de. Ngar Miqyaer zaq ma, ngar Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer zaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Teumirnae nawr aqsur ghaq le, aerdzaeq nae tiqjeq maqngeur. Nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar ngae, yawqjeq yawqkhawf ya aerkhof-eu bawmq lawr. Arlawq, aerkhawf nuima lafkhoer-aq teumawf noeqtaq-awq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Aqcawq aqjox haw khawf, aqcawq maqgaq khawf, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Aqcawq nae maqzmq nawr-eu, aqcawq nae maqzmq nawr-eu, aerdui maqbae tsaq nya lawr, aerdzaeq bae-awq dzeur nya maqngeur nar, yawqgor le nar khawf maqle coer, bae tsaq-awr nae carjir ir naeqlaf de. Daeq teumirnae, khoerjeq ngar aernaeq nya, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, nuima huiqdzaeq dzaeqpaq-aer ghae-eu aqjeq la laer aernar, Miqyaer-euq zaqma laer siqduq-awr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer siqduq-eu lof-aer huiqdzaeq jeq maqpar jav nar. Haleluya! Teu aerkar lef kar tiqpov, ngar Miqyaer zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Nawr zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tiqpov siq. Ngar Miqyaer zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Haleluya! Daeq teumirnae maqshaf dawrni maqguv ni aerkhar le-awq. Ngaeqkhar le-awq. Guvlar jeq anrlar ngae, noeqshaq-eu jeq urlar ngae, khanqlanr-eu jeq urlar ngae, jabu jadoer-a jer laer gaqlar ngae, hawdoer nga laer noeqlar ngae, ngaq aqjox haw-eu maqsiq laer noeqlar ngae, ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Daeq yawqjeq yawq maqzif-a, yawqjeq yawq maqgmq-a, heu hmq mae siqduq-awr nae maqpov maqpar lar nyi, nyaeftaeq taq-awr nae can nar, taq-aer dawq tiqdawq jav, สูงสุดสู่สามัญ laer jeq. Lekawr ngae arnavni par lekawr-eu khawfni, heugar mirtsaq ya ghofle mae. Aqmeq. Mirtsaq aer khoer beu taq-anr nga lawr, dawqpaeq duqpur nga lawr. Aqmeq. Dawqpaeq duqpur aer ma, นักบินอวกาศ บนดาวอังคาร ดวงจันทร์ laer keuv-eu khawfni, arsaq saq-anr ngae-aq, khoerba jawrler mae laq? Maq, haeqgar ya ghofle mae mirtsaq. Nar teumirnae, heu hmq-aq, mirtsaq mae de. Nawr coq-ir nya, gaka-ir nya laer noeq nar, gar nuir ghae jeq pyeuf mae. Ngar Miqyaer zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Tserpov aer kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Aqlaf haeqgar khar daeqtaeq-awr nae, aqlaf arcar paw-aer gaq daeqtaeq-awr nae, ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Aqmeq. Uqshoe armyav pov aer laer-aq, armyav pov aer mae. Ngar uqshoe ngaer nya khoerjeq 10 pov aer laer aer maqngeur, 100 pov laer aer laer. Aerkhawf maqaer jir-eu irnov par aer ya aertawf ya de, aer jir de, aer jir ngae heu mae aqduimaf duqkhanq-anr jawrluf nar duqkhanq-anr nae dovlar-eu. Aqmeq. Yawzanr jawrluf nar yawzanr nae dovle-eu, ghawqshaq ghae-eu lafkhoer jawrluf nar laqkhaq caer-eu jawrduq-anr dovle jeq pyeuf-eu. Aqmeq. Aer-nawr aqjeq laer aer le laer uqshoe. Aqjeq laer? Gaqlar gar dur mya aqjeq laer tiqpov par sher. Aqmeq. Nawr teulof-aer nya paq-aer laer, aqgar dawqpae taq-awr aqgar-euq dawq yurlaf-ir-awr nae, aqjeq mirnae nawr teulof ngaeq nya le? Teu maqmuiq maqngeur nya aerkhawf nymq-mr aqgeu gar nae ngaeq ngaeq jawr le aqduimaf. Aqgeu gar laer, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 tiqpov siq. Aqmeq, aqmeq de. Haeq heu, heumyav dawq ngaeqtaq-eu tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Aqda Miqyaer tiq nyiq smr, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer sharnoeq haw sher. Aqdui-anr laer, haleluya. Teumirnae nawr jan-eu heu hmq-anr heu-aq aqdui jan-eu dawqpae duq pur mae de. Aqgeu gar irkeuv larkeuv khawf haeq gar mirtsa heu, heugar dawqpae duq pur heugar maqjav nar laer nymr-anr khoer nymr tsov ngae, mirtsaq-anr dawqpae maqtaq ni tsovtaq-awr nae jawr nya mae laq? Haer arbawr tsovdav nar lawr. Haer arbawr khoerkhawf ni duqcir mirtsaq-anr kataq-euq beu-a lawq. Teumirnae haeq heu-aq dawqpae duq pur mae de. Teumirnae nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, yawqjeq yawqkhawf ya aerkhof khof-eu banq, aerkhawf uqduq duq lar ngae, arsaq saqlar ngae-aq, ngar Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar Miqyaer gaq-eu tiq ghaq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Arlawq, ok. Irma arlawq teumirnae, dzawdeuv tiv garkawv nar nawr aqsurghaq le laer nar uqshoe nawr aer-eu lof-aer 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 haeq gar tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Haeq heu haw haw-aer tiqpov par gui ma de. Aerkhawf irnov maqhaw ni aer ma de. Teumirnae aqduimaf yaerbof ardeuv teu deuvzaq armyav deuv anr-a laer dawqtawvluf. Ngeur mae, ngeur mae lawq, khawf tiqpov tae naeq saqlaq ma lawq, ok. 3173 deuv aer sher. Ok, khoer-aq, khoernar Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aer nya mae laer jan ma. Nar aerkhawf iqnan-aq tiqnan taef-aer nyiq deuv, deuvzaq nyiq deuv bi lanqlar le. 1 Yorhaq 3 deuvma, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 hawr-eu 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Haeq heu 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 haw-awr nae aer-awr nae irnov maqhaw ni aer le de. Haw-awr nae guima tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Nar maqhaw ni tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aer nya mya arlawq. Aqlaf cawqdov lef nar, aqlaf cawqdov lef, aqlaf heu laf dzawr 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 ya aer-a arlawq. Nar laer, jan nae, laer tuvtaeq-awr nae, tuvtaeq-awr nae, nymr pov-aq tuvtaeq-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Janrnya taef arlawq, janrnya taef arlawq. Irnov khoerjeq video tawqtaq le de. Nymq nae sawr ma de, nymr pov-a de. Aqlaf yurdov laf-awr nae, aqker de, nar laf tuvtuv taeq-awr nae tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Ngaq kanr gar ya. Ok. Aer dzaw hawsher, aer dzaw hawsher, tiqkawv lof aer dzaw hawsher. Ok. Gawqyawf yawf-awr nae, gawqyawf yawf-awr nae, gawqyawf yawf-awr nae. Ok. Ok. Danqlanr ma laq, danqlanr ma laq laer tsawqgor khar lef-awr nae. Ok. Tiq nyiq, taqgeur siq. Ok. Tiq nyiq smr. Tiqpov siq. Aqmeq. Yawnya nga, yawnya nga. De, guiqlanq huiqma. De, teumirnae, heu, nawr aqsurghaq le laer aer gar nae, dawqpaeq duqpur pyeuf-eu nyiq deuv nga heu arlawq 1 Yorhaq deuvma 3 hawr-eu 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Ok, haeqgar maeqhu paw danq nga danq nga. Nawr aqsurghaq le laer aer gar tiqkawv lof-aer gui ghae ma haeqgar de. Gar lafov paw de. Nawr tiq nyiq smr, nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, ghawqmya jeq aerkhof nya-eu mae. Tsawrmyanr mrluf-eu gar, javluf-eu jeq, jawrduq, tsawrjeuq, jan-eu jeq, yawgor yawkan, yawba yawnav, aqdir aernar, aqdui aqsurghaq la? Pawrluv aer-eu, ngamaf shiqshaq-eu myavnuiv nae aqcawq-anr maqpar haw ma. Tsawrhaqzaq-aq, tiq ghaq tirghaq hawngae, arghaer lafnyir paw, yawkor yaw-awv, yawtsur yawjae haw-awr, mr-eu jeq-anr haw-awr, jeq gaf-eu, jeq ka-eu, sanqbof maeq-eu laer haw-eu mae. Nawr mr-eu jeq hawr-eu, nawr pyeuf-eu jeq aerngae, aqgeu jeq huiqdzaeq-eu la? Nawr tiqjeqpaq mr-eu mirnae, khoerjeq pyeuf-eu le laq? Maqngeur nar, nawr tiqjeqpaq pyeuf-eu mirnae, khoerjeq mr-eu le laq? Gar tiqkhaeq navtaq ma arlawq. Teumirnae nawr aqsurghaq le laer aerngae, ghawqmya pov arlawq, ngar khoerghaq-eu zaq le, khoergar janr le, mirtsaq teu tsanr-eu yawsanr ma, aqnymr teu nymr-eu yawsanr ma, lo teu lar-euq yawsanr ma laer kharngeur-eu jeq khoerjeq heujeq-anr toeqmaeq-awr nae, maqngeur nar, ngar yar mr dzaq-eu kavfae ka-eu tsawrhaq le, lawrbawq ka-eu, maqngeur nar ircuf anq-eu tsawrhaq le, dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq le laer aer-eu teu, yawqghaq navluf teulof-aer mirnae, tiqdzerdzaq-anr nar teu yawlaeq laer taef maqngeur-a. Aerkhawf aqdir aqmar ma, aqdir aqmar, aqdir aqmar gmq dzaeqdzaeq-eu nawr, poeqdzaeq dzaeq-eu nawr, nawr aqdir nawr, aqdir nawr aernar nawr aqsurghaq le. Aer ma, nar nawr teu-aq aqjeq nga. Nawr daefle ngae nae, nawr shir-euq nar khawfni-eu zif-awr gmq-eu khoer aqjeq la? Khoerjeq pyeuf heujeq mr-eu teu-aq, mrtawq-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq. Tiqzir-euq lafkhoer nar, haeqgar saqsaq-aer gar narhaq taq, aqjeq laer narhaq taq laer, nawr mr-eu jeq hawr-eu nawr pyeuf-eu jeq, สิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณทำ อะไรมาก่อน อะไรมีค่ามากกว่ากัน Aqgeu hmq la, dawqpaeq duqpur pyeuf-eu hawr-eu mr-eu aqgeu hmq-aq, pyeuf. Arlawq, yawjeq maqjeq, saqlaq pyeuf nar saqlaq gar aqjeq-a. mr maeq-eu arlawq. Aqyawf aqjeq pyeuf nar khoerjeq mr-eu. Nar haeq gar ghawqmya jeq aer nya nga lawr. Nar mr-eu teu-aq, mr dzawdzaw-eu mirnae mrnya lar. Nar tiqdzer dzaq-aer nar mr-eu mirnae pyeuf-eu laer khawf aer nya khoer-aq, haeq khoer mae. Pyeuf-eu khoer-aq, tiqkhaeq larkhaeq pyeuf-eu, tiqkhaeq larkhaeq mr-eu taef mirnae, gmq-anr zif-eu aqdir pyeuf-eu jeq maqngeur nga lawr. Aqdir, aerkhawf, aqdir pyeuf-eu jeq aqjeq la laer aernar, nawr pyeuf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr uqmir nanrma bala maqbae ngae nae nawq-anr bae le, aqjeq gharduq bae le laer noeqtaq-awr nae bae-euq khoer mqmae yapov duq-eu. Teumirnae, haeq heu mae ya of le nar, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, hae, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer aqjeq ghae-eu bae laq? Ya aer nar aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu, aqyawf naeq-aer cawqcawq ni-aq, ya aer nar haeq heu mae. Aqyawf gaq-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf ni. Aqmeq. Aqdui aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr aqyawf-anr uqduq tanq-anr aqyawf-anr Aqda Miqyaer laer bikur ni, aqyawf nae aqyawf-euq zaq pyeuf ni, aqyawf-anr Aqda laer kur ni. Teumirnae, hae, teumirnae, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv heu, arlawq, aqduimaf aer ma lawr. Geuf-eu taef-aer maqngeur pyeuf-awq. Geuf-eu nar beu, geufmawr naeq-eu. Aerkhawf pyeuf-eu nar beu, Miqyaer-euq maeqshi ngar khoerghaq ma. Teumirnae, Kalizaq geuf-eu maqngeur, pyeuf-eu aer-eu-aq, aqcawq mawr gar taef-aer maqngeur. Geuf khawf yageuf nga lawr arlawq. Aqmyan aqdui lafkhoer pyeuf ma laer aernar beu, geufluf gar bimawr lar. Nar, pyeuf ma laer aerkhawf geufluf gar maqmawr lar nar, pyeuf gar aer mae laf teu. Nar, ngar sheuqghae ghaq geuf-eu heu-aq, deuq sheuqghae ghaq pyeuf-eu pyeuf-eu maqnga, sheuqghae ghaq geuf-eu geuf-a. Ngar nymq-mr sheuqghae ghaq geuf ghaq taf nar, ngar oeka-awr nae yawqghaq yawqya bif geuf lar. Nawr geuf ler khawf, nawr pyeuf-eu maqnga, nawr geuf-eu taef-a. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq geuf-eu geuf-eu maqngeur, pyeuf-eu pyeuf-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Haeq teu mae teumirnae, haeq, pyeuf-eu hawr-eu mr-eu aerngae aqgeu jeq huiqdzaeq la aernar, uqshoe aqduimaf aerlaf-euq lof-aer tsaq mae. Pyeuf-eu jeq-aq, mr-eu jeq navmaqtser huiqdzaeq-a. Haeq, aqduimaf-anr taf-eu jeq ya aernar, Kalizaq maqngeur-eu deuq khawf, yawmuiq paq-aer daefmuiq-eu tsawrhaq jir jawr mae laf? Jawr-a de. Kalizaq shafdawr lar paq-aer par jawr-a siq. Nuima taq-eu bif-awr damq-eu yawmuiq jeq mr-eu teu Kalizaq shafdawr lar paq-aer. Aerkhawf, mr-eu khoer baqdanae Miqyaer mr-eu lof-aer, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-eu mrdov laf-eu khoer nga laer-aq, khoerghaq Miqyaer-euq zaq laer aernya mae laf? Ma, aqjeq mirnae, aqyawf-euq nuima saflar khoer, arlawq, aqyawf-euq daefzir khoer Miqyaer-anr maqya anaeq-eu siq mirnae, nar, aqduimaf deuq lawr nae, aqduimaf Kalizaq, Kalizaq geuflar-eu taef-aer maqngeur pyeuflar ma laer aernar, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf pyeuflar nga laer-aq, pyeuflar-eu naeq-aer tiqpov taef-aer daefbyan laf-eu laer maqngeur nya arlawq, maqngeur nga. Nar teumirnae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-a de laer, yawqhar yawqha khawf ya aernoeq, tiqghaq tirghaq khawf ya aernoeq. Aqjeq ghae ya aernoeq la aernar, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lof-aer yadaef mawr laf, yadaef dov laf, yadaef dur laf, yadaef geur-a. Aqmeq. Teumirnae, hae, ngar narhaq nya. Aqduimaf aqsurghaq le, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq le laq tif. Maqngeur nar, iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr le laq? Aqgeu jeq le. Maqngeur nar tiqdawq taef narhaq ma. Heu nyiq jeq taef tser sher. Nawr iqbaxzaq le laq, maqngeur nar tsawrshawr le laq? Tsawrshawr. Aerkhawf mae laq? Ngar tsawrshawr le laer aerkhawf mae laq? Maqaer khawf paq le. Aerkhawf mae. Nar, tsawrshawr aer hawr-eu Kalizaq aer-eu aqyawf tiqdawq-a de. Hawr-eu Miqyaer-euq zaq laer aer-eu khawf aqyawf tiqdawq mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaqma laer aer ngae-aq, Kalizaq ma laer aer-eu jeq pyeuf-awr, tsawrshawr ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf aqdui noeq-awr sawr-eu daef-eu jawr-eu teu pyeuf-eu lof-aer maqdaef geur laf-eu teu hmq mae. Aqcawq khawf safsawq maqngeur gar aer paq nga laer zanqler paq-aer ghae-eu. Teumirnae aqdui-euq saflar shawrlar ghaq jir ma. Aerkhawf aqdui nuima noeq nuima taq-eu hawr-eu daefjeq daefkawv-eu heu-aq, arlawr lawr-aer saflar-anr taemir larni yalaejae mae. Aqmeq. Daef khoerjeq saflar kakhof jeq zani-aq tiqjeqpaq mr mirnae za laf. Maqngeur, jan-eu mirnae taef-aer za. Aerkhawf daefjeq daefkawv nuima taq-eu guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu heu-aq, nuima ghawrmawr keuv-awr nae yalaejae duidui-a. Haeq teumirnae iqnan khoerjeq kakhof-eu aer-eu smq tiv jav nga. Kakhof-eu jeq za ghaq ma. Kakhof-eu jeq za luf ma. Kakhof-eu jeq za ma. ได้รับความรอดแล้ว กำลังได้รับความรอด จะได้รับความรอดในที่สุด Aqduimaf aqgeu tiv jawrluf le. Zaluf ma. Zadzeur-euq. Zaghaq-eu. Haeq heu ardanqbae heu nyiq tiv-anr luf jawrluf ma de. Aqdui-euq saflar paw-aq kakhof-eu jeq zaghaq dzeur-eu ma. Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-eu ma. Kalizaq pyeuflar dzeur-eu ma. Saflar paw-aq tsawrshawr pyeuflar dzeur-eu ma. Aqmeq. Nar teumirnae kakhof-eu jeq zaghaq ma aernar saflar paw tafler-awr nae, nar kakhof-eu jeq zaluf ma aernar haeq heu mae. Nuinoeq nuisawr nuima taq-eu daefjeq daefkawv nanr nae yawdaef daef-eu heu-aq, maqbyan jir nya siq, maqshaw jir nya siq, tsawrkhav maqkhav jir nya siq. Aerkhawf tiqjawr sar tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer durlar duidui ni laejae duidui luf ma. Aqmeq. Daef teumirnae haeq heu mae khoerjeq pyeuf-eu laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae aer lawnmr nae, nymq-mr daef-eu daefjeq daefkawv-anr laf maqngeur nar saflar-anr laf. Aqgeu jeq gmq dzaeq-a, aqgeu jeq zif dzaeq-a. Saflar. Teumirnae tsawrshawr laer kur ngae, saflar-anr haw-awr nae de. Teumirnae tsawrhaqzaq smq lawv aqtsawr nga, smq lawv aqtsawr aer sheq. Mawrdo, nuima, saflar. Teumirnae tsawrshawr maqngeur, Kalizaq Miqyaer-euq zaq laer aer haeq gar saflar hmq-anr, lafkhoer hmq-anr, tsawrhaq nae maqhaw mawrnya hmq-anr, Miqyaer taef-aer haw mawrnya hmq-anr saflar hmq-aq, khoer hmq-aq shawrlar dzeur ma. Tsawrshawr pyeuflar ma. Tiqbyan byanni Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma. Aqmeq. Shir nar mqtav mirkhanq-anr yale ma. Aerlaw hawrkhawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq haeq heu mae. Nuima hawr-eu mawrdo lawr, nuima nuinoeq noeq-eu hawr-eu daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv heu maqshawr jir-eu maqmuiq jir-eu teu muiq davlarni shawr davlarni. Teumirnae nawr aqsurghaq le laer aer ngae-aq, lafnyir paw-anr dawqpae taq-awr navmaqtser lafkhoer paw dawqpae taq-awr ya aer-a. Aqmeq. Lafnyir paw taq aerkhof laer aer maqngeur. Khoerjeq-eu, khoerghaq-euq zaq heugar jawr heujeq mr, khoer-euq yawsanr ma laer taq aer laer aer maqngeur. Aerkhawf aqmyan maqkaq, aqdir aqmar nawr nar, nawq-euq saflar teu-aq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui shir ngae lawr, aqdui mawrdo heu tiqkhaeq yataq yaf-a de. Tiqkhaeq yataq yaf-awr nae aqdui-euq saflar hawr-eu nuima aer ma le tawq-awr nae tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui-euq mawrdo hawq yawshaef khanqsaer-euq mawrdo ghofdaef lar mae laer aertaq-eu gar noeqtmq khar za ma. Teumirnae ngar aqsurghaq le laer sharnoeq ngae lawr. Lafnyir paw taef-aer taqhaw, lafnyir paw taef-aer taq sharnoeq. Aqkar nar lafkhoer paw saflar-anr dawqpae taq lar. Teumirnae saflar-anr dawqpae taq lar aer mirnae, ngar Miqyaer-euq zaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer, ngar Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Aqdui-euq saflar heu lawr. Teumirnae aqdui Kalizaq khoerjeq lawr, Kalizaq yawdaef yadaef-eu lof-aer daefluf-awr Kalizaq maqpyeuf-eu navmaqtser, Kalizaq yadaef-eu lof-aer maqdaef byanlar-euq khawf, saflar paw Kalizaq ma laer Yeqsur hageuf-awr nae Kalizaq geuflar-eu teu-aq, ardanq baetsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Deuq teumirnae haegar nawr ngar aqdui lawr, aqdui tsawrhaq irkanr paw khawf noeqkeuv-awq. Kalizaq ma laer aerlaf-eu khoer maqsiq. Kalizaq ma laer khar aer-eu deuq yawqghaq navluf Kalizaq mae laer aertsaev nya mae laq? Maqaer tsaev nya de. Yawduq lavbaw, yawduq lavbaw, yawduq lavbaw-eu aer beu, ghawqmya dzerdzaq-anr nae yawduq lavbaw nya taef-a. Narhaq heugar aqduimaf heugar lartaq-eu jawr-eu heu-aq, guiqlanq saflar paw-euq tsawrhaq nga, aqdir daefpov daefpar-euq tsawrhaq nga laer ได้จ่ายราคา ได้พิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่ง Aqmeq. Daef teumirnae aerma Miqyaer dawq-anr gaq-eu, Miqyaer dawq-anr siqnya mawf-eu, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar mawf-eu aerma haeq heu-aq, byacaevni mawrlar nga lawr. Nar teumirnae heulof-aer maqmaef-eu, heulof-aer maqgeuf mawf-eu, maqhageuf-eu, maeqgar maqnarhaq nanr-eu, Miqyaer-eu dawq-anr maqnarhaq mawf-eu nar maqsiq. Kalizaq ma laer aer nga laer-aq, Kalizaq yawfjir jawr ma laer aer nga laer-aq, aqdir Kalizaq mae laq teu laer narhaq paq ghae nga. Nar aerma aqdir Kalizaq khawfni daefdov laf-eu, mrdov laf-eu, daefdov laf-eu maqawq gar, haeq khoer aqdir Kalizaq maqngeur-eu deuq mar ngar dzaeq maqawq ya. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar aqyawfmaf nae maqjawr nae maqcawba nar, aerma Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf daefdov laf-eu aer-eu khoer-aq, tsawrhaq shiqshaq-anr ghoe-awr nae tiqkhaeq yawkaq mrdeuv mr-anr nya-eu bawm lawr. Aerkhawf maqgmq maqzif-a. Aerkhawf ni aqduimaf nae aqdui-euq ghaq-anr ghoe nae taef-aer maqngeur, yawshawr saflar ghoe-awr nae Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf daefdov laf nya ma. Aqmeq. Aqdui ngar tsawrshawr ma aer sher. Teumirnae maqshaf dawrni maqguv ni aer. Ngar tsawrshawr ma aer ngae-aq, ngar nuima taq-eu tsaqjir-awr ngar daef-eu jeq shawrjir ma laer aermawf-eu jeq maqngeur de. Aerkhawf ngaq-euq saflar shawrjir ma. Ngaq-euq saflar marbyawf maqbaw. Ngar kakhof-eu jeq za-awr Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu. Nar teu saflar shawrlar ghaq-eu taf nar, nuima shawrlar, nuima shawrlar ghaq-eu taf nar, daefjeq daefkawv khawfni shawrlarni laeqjeq duidui luf ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae kakhof-eu jeq-aq saflar kakhof-eu jeq zaghaq ma. Aerkhawf nuinoeq nuima taq-eu hawr-eu daefjeq daefkawv-aq kakhof-eu jeq zaluf ma. Aqmeq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, iqbax shardzae-awr iqbax-euq baoq aqdui dawqpae maqpar jav-eu mirnae, khoerngae tiqjawr-aq, nuima saflar mawrdo shawrjir-eu aryamq pyeuf mae laer, 1 Gawrliqtu, 1 Tersaqlawrni deuvma 5 deuvzaq 23 lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan keuvni-aq haeq heu siqduq-awq. Aqdui aqjeq pyeufler, maqpyeuf gar pyeuflarni laejae-anr mr-euq maqngeur. Pyeuf-eu mirnae yadaef geur-aq. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw de. Maqpyeuf-eu gar pyeuflarni laejae-anr mr-eu maqngeur. Pyeuf dzeur-euq mirnae pyeuf-eu gar geurni daefdov lafni laejae luf ma. Nuinoeq ghovshaw nar geufma de. Aermawf-aq, aqdui tsawrshawr pyeuf ma aer-eu lof-aer, tsawrshawr-euq shaevdzeuf khoerdov larni lawr, daefdov lafni gharduq. Teumirnae, nawr aqsurghaq le laer aernar, ardanqbae teu ma, ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar Kalizaq ma, ngar tsawrshawr ma laer nar teu, aqdui pyeuf-eu gar geurni, pyeuf-eu lof-aer mrni, aqdui laejae ya laejae mae de. Khoerjeq Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12, 13 aertaq, yawdzmq ganr ganr-aer laejae duidui-eu lafkhoer kakhof-eu jeq zani laejae-awq laer aertaq. Nar teumirnae kakhof-eu jeq za aer khoer-aq, saflar kakhof-eu jeq za gar aer maqnga de. Haeq heu mae. Aqdui-euq nuima heu, saflar nuima taq-eu heu aqdui daefjeq daefkawv heu shawrlarni gharduq aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ok, ท่อนสอง ir ma, ท่อนสอง gui ghae ma de. Teumirnae pyeuf-eu hawr-eu mr-eu aer ngae aqgeu hmq huiqdzaeq-a laer. Pyeuf-eu nar, pyeuf-eu nar mrdov laf taef-a arlawq. Ok, pyeuf-eu-aq tiq nyiq smr, pyeuf-eu-aq mr-eu jeq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-euq nar, mr-eu jeq-aq aqyawf yawf cantae le-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmyani noeqbanq-awr, lafkhoer paw pyeuf-eu jeq-anr navmaqtser Lafnyir paw mawrlar-eu jeq-anr taqhuiq dzaeq-eu mae. Sanqpaq Sawrlaqmoq pyur hawr-eu baoq jav-awr, zaqsiq tsawrganr byan-awr, zaqmiqzaq ghawqmya ghaq jawr-eu uqtaf, maqmaer jav-awr, tsawrmyanr dov-eu lafkhoer aqyawf khargeuf mawf-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Sawrlaqmoq teunavni ghae-eu tsawrhaq aqyawf-euq daefzir arsaq saflar ngae aer-eu, Yawqngaef nga, yawqngaef nga, yawqjeq navluf yawqngaef nga. Sawrlaqmoq Miqyaer-anr maqghoe ni yawdaef daefpoeq-eu laer noeq-eu, arsaq saflar ngae khoerlof-aer daef-eu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu yawqngaef jaqmyawf nga laer saflar-euq mae. Aqjeq laer aer nya laer? Yawluiv luiv-aer ya aer ngae aqjeq laer aer nya laer? Sawrlaqmoq aqyawf nae yawdaef daef-eu gardanr maqtsoeq aqjeq mirnae heulof aer-eu jeq laf? Daefpoeq-eu aer-eu-aq, iqnan zaqyo aqli noeq-eu nar, zaqmiqzaq ghawqmya ghaq jawr-eu laer heulof noeq-eu maqngeur nar, tsawrhaq myaqmyaq nae-aq pyurshuir myawqganq jav nar, daefpoeq-eu mirtsaq ghawqmyani jav nar, nymr myav tsov huiq nar, khoerjeq heujeq nar, aqjeq laer arsaq saflar ngae-aq, aqjeq laer tiqdawq aer pov aer lavlav laf laer. Yawqngaef nga, yawqngaef nga, yawqngaef nga, aqnir cang, aqnir cang, aqnir cang, jaqmyawf nga, jaqmyawf nga, jaqmyawf nga, jaqlaer nga, jaqlaer nga, jaqlaer nga laer aer jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae aerkhawf ni khoerjeq par gui ghae ngae aqyawf aertaq mae. Miqyaer-anr guv-awr nae dzaqnya jeq dzaq, dawrnya jeq dawr-eu teugar laqkhaq caer-eu taf-anr maqdzaeq nga laer. Aqmeq. Teumirnae maeqjuir taqjuir, myavnav taqnav, haeq heu mae. สูงสุดสู่สามัญ mirtsa ya ghofle nar, Miqyaer aqdui-anr baepoeq taq-eu heu mae. Yawpoeq-aq, nymr-anr nae maqir-a. Khoerjeq heujeq nae maqir-a. Miqyaer-euq shaevdzeuf aqdui-anr baepoeq naeq gar nae, aqdui-anr aqsurghaq baepyeuf naeqlaf-eu gar nae, hae iqnan aqli laer daefle-eu aqli maqgeuf mawf, aqbur laer daefle-eu aqbur maqgeuf mawf. Aerma, yawqjeq yawqgeuf mawf-eu beu, aqli laer daefle-eu aqbur lof-aer yapyeuf nawr poeqdzaeq-eu jeq nga laer noeq-eu mirnae, yaeq-eu jeq nga arlawq. Yawqha mawrdo aqbur khawf aqli pyeuf. Aerma, hae heu yawqha aqsurghaq pyeufle maqsiq. Khoerjeq tsawrhaq-eu tiq ghaq-eu daefzir lafkhoer nanhuiq nanma nyiq nan jav aer-a, marmar ni nar smq nan-a. Tiqnan-aq aqjeq-a, mawrdo daefle-eu arnan. Nyiq nan tiqnan-aq, daefpov daefpar-eu arnan. Daefpov daefpar-eu arnan. Heu mq par huiqdzaeq nga siq arlawq ngeur mae-aq. Aerma, shiqshaq jir daefle taef nae-aq, aerma, tiqzir tav maqmuiq nar, aerma Miqyaer maqsiq nya nar mar ngar dzaeq cawv cawv nga ghawqshar shaq. Aerkhawf daefpoeq nya nae smq nan tiqnan-aq, aqjeq ghae-eu gharduq daefle-euq nga. Aqjeq ghae-eu gharduq Miqyaer-euq zaq yapyeuf-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq. Aqmeq. Nar teumirnae heugar nae teqle nar lawr, cawq povmawr-eu khawfni-eu aerma, Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer gar mr ma laer cawq povmawr nya. Gar mr khawfni-eu, Miqyaer-anr maqtaf-eu jeq-aq maqmr ni, zacuiv law hawr khawfni-eu, Miqyaer-euq gar yamr ni mr ma laer. Aqgar, Big C narkhan paw jawr-a, aqli likhanq laer kur tiq ghaq, aqyawf cawq mirkhanq-anr ir-eu laer sharnoeq-eu. Aerkhawf Miqyaer aqyawf aer nya jeq heugar jawr nae-euq, aqbur lirdi-a laer aer kur-a khoer, aqyawf aqhaq tamq sanq laer kur ha-a. Heu taef-aer baetaq-awr nae nar, aqyawfmaf Kalizaq armur bae ma laer nar, likhanq aqyawf saqlaq geuf-awr nae kharpuq kharmawr le-eu aqkaqzaq taef-aer maqngeur de. Kawvlawrzaq-anr khawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer teugar Kalizaq armur bae ma laer aer-awr nae baetaq-awr nae mrluf-a. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqmeq. Aerma, aerma, hawmawr, mirtsaqzaq hawlof maqngeur, Miqyaer hawkhaeq-anr nae hawmawr nya lar nga. Yawpoeq aqgeu jeq nga laer Pyurshuir myawqganq maqngeur-a, mirtsaq nymr tsov khoernav maqtser-aq, byov-ir-euq saflar teu yakur khof gar yasheuq khof-eu teu mq nga huiqdzaeq dzaeq-eu laer aqyawf povmawr nae heugar nuikhanr shir nya tsuif nuikhof, yaerdawq khawf nymr 25 khof laer aer-awr nae รหัสเป้าหมาย arlawq heukhof-eu, arma khoerjeq arpyar lof-aer oeq nar, khoerjeq saqlor oeq ghaq jawrle ngar saqlor arganq saqlor tsaqboeq hawr-eu saqlor arjoe laer nar 25 teu-aq, yaerdawq khawf nymr lafkhoer 25 mur 25 pu saqlaq 25 ghaq-anr maqbyan ya. Aerkhawf ni aqjeq mirnae nar tiqpov nar saqlaq maqjawr. Aerkhawf 25 laer nar khof laer nar Kalizaq armur khof mur yawshuif shuif-aer bae-eu laer nar yawshuif shuif-aer bae nga lar. Pu yawshuif maqjav nga lawr, pu yawshuif maqjav jov janrpaq nga aernar, aqgeu gar tiqzawq nyiq zawq taef-aer jawr khawf ni-eu aerma, yawzaq zaq-aer bae khawf ni-eu arsaq saqlar ngae-aq, Kalizaq armur teu-aq yawdaef jeq pyeuf-eu mirnae, yahuiq yamanr lar-awr, ya jeuq ya ur le-awr yamyaq yabae lar mae. Aqmeq. Aqdui teumirnae khoerjeq tiqsiq bala khoerba ราชพลี uqshoe saqlaq aqli arjaq aer gar heugar jir tiqzawq nyiq zawq taef-a. Nar nyiq siq tiqsiq-a heugar paf mir-anr laer guiqlanq maqshar ni jawr aqpiq aqbawr nar, smr siq tiqsiq-a aerma teugar birsiq narkhan paw nar oeq gar tiqgar khoerba parhiq kanq heugar bae le-awr nae aerma nar tsuif nuikhof dovle ngae-a laer tiqzawq nyiq zawq taef-aer khoerjeq guiqlanq sharduq maqjav, haw ler naeq-eu maqjawr, cawqcawq lar-eu tsawrhaq maqjawr ni heulof jawrgar yabae naeq nga laer aer-awr nae heulof bae-eu khof gar byanlar taef-a laer jan ma. Aqmeq. De ghawqshaq gaqnya laer nar haeq khoerjeq byan pafpar-eu teugar aqli arpyawq jawrgar lawr. Khoerjeq uqduq tanqnymr tsov armyav tsov jir-aq laer le. Armyav jir le jaq. เป็นล้านเลยอะ 2 ล้าน nar teugar jir tov lof bae mae. Nyiq zawq smr zawq taef-a. Gar irtaq nae jawr-eu guqdawq deuq naeq-aer khoerjeq jawr-eu yawshaq nya laer guqdawq maqgeuf mawf nya laer aer mirnae nyiq zawq smr zawq taef-aer jawr nar nymr armyav zawq byan-ar mae le. 40 zawq haeq tov lof-aer myaqlar mae. Teumirnae khoerjeq tsafgaq naeqlaf de. Khoerjeq lawr nawqha hawnya nar haw naeq-awq. Nar aerkhawf ni nawqha maqhaw nya nar aqgar jav nga laer haeq gar ghawqshaq gaqlar paq-aer tiqzawq nyiq zawq nyiq zawq smr zawq taef-aer haeq gar guiqlanq maqshar-ir ni jawr nga ler tiqpaw maqur ni jawr nga ler laer aernar haeq khoer cawqcawq-ir-awr nae yawzaq zaq heulof bae-awr nae cawqcawq-ir-awr nae tiqnan keuvlar ngae-aq jeuqle or le-awr myaqlar baelar taef-a. De teumirnae haeq heulof gar lawr, heulof ya ir nga laer aer-eu mirnae, haeq aqli li khan laer aer teughaq jir-euq teugar bisiq narkhan paw aqyawf guiqlanq heu tiqjeq aqyawf khoerjeq taq-aer tsawrhaq naeq lawr ความหวัง deuq naeq-aer jawr nae aqyawf-anr sheuqghanr sheuqbymr daeflaf-eu mirnae aqyawf jir aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr นั่นคือจุดแข็ง arlawq teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Haeq gar maeqhu paw paer ir ma. Aryamq aqgar ir jir-aq. Ok, nymr pov-aq, uqshoe-aq ข้อ 1 arlawq nawr aqsurghaq le laer aernar lafnyir paw taqhaw nar, aerma lafkhoer paw haw saflar paw nar pyeuf-eu jeq huiqdzaeq mae mrdov laf-eu jeq arlawq. Teumirnae khoerjeq maqngeur nar lafnyir paw khoer aqjeq laer yawf ngaef pyeuf-a, arsaq saqlar ngae-aq yawf ngaef pyeuf-a. Teumirnae lafkhoer paw-aq nawq-eu saflar, nawr Miqyaer-euq zaq ma, Miqyaer nawq-anr gaq mae, nawr Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq ma, tsawrshawr ma laer siqduq-eu teu mae. Nawr aqdir nawr pyeuf-eu ghaq de. Aqjeq mirnae aernar teughaq mqmaq maqbyav yazir pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Ok, nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq haeqgar lafov tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni zaqmiq aqbur hawr-eu zaqyo aqli bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Miqyaer mirtsaq yur-awr, tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr, saf baw-anr naeq-awr nae bidaef lar-euq mae. Heu aqduimaf siqnya mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr bae poeq daeflaf-eu aer-eu-aq, aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf. Armyawf-euq shaevdzeuf maqngeur. Aqdui tsawrhaqzaq armyawf-anr nae lar-euq maqngeur. Miqyaer nae oe le. Aqmeq. Arlawq teumirnae, nar saf baw-anr naeqlaf-eu mirnae, aqyawf-euq saf baw-anr naeqlaf khoer aqdui saflar pyeuflar-awr nae, aqdui-euq saflar teumirnae Miqyaer aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-eu mae arlawq. Nar maeqhu paw heu-aq, haeqgar hawsher khoerjeq bofnav taq-eu deuq taef lawr. Tif-anr nae kof-anr keuvni bofnav taq-eu deuq taef hawsher. Mawrdo, arlawq, tif aqjeq nga laer, mawrdo nyiq aqjeq nga, nuima smr, oe, Aqjeq ghae-eu laer bae-euq, aqjeq ghae-eu bae-euq ngar. Yawmuiq-aer daefnya ni aqjox aqjox-aer yaghae la. Kov. Cawq. Teumirnae Miqyaer bae ngae, haeq heu myav jeq bae naeqlaf nga. Miqyaer aqdui-euq gharduq yawmuiq-aer sharnoeq-awr nae bae poeq-eu gharduq-aq, heumyav jeq bae naeqlaf nga de. Maqngeur nar, tiqpov dzawdeuv nyiq hmq dzawle-aer-aq, dzawdeuv tiq hmq nyiq pov ya dzaw-eu keuv. Aqgeu gar irkeuv nar, heugar ardanq bae-eu mirnae de. Nar heu hmq maqngeur nar, heu hmq nyiq shawq-ir ma, nyiq maqngeur nar, aqjox jawr paq nga laer tiqpov par-awr ma. Ok, nar tawq pav-ir ma. Khoerjeq maqkhanq dzeur de arcuiv-aq ghofle ma. Aerkhawf, kawr nar tawq pav-ir nar, nar 3 lawr. Kawr 3 yaeq nga. Aqjeq garkawv nga hawq kawr tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq de. Khoerjeq gui laf de, mrcif gui laf-awr nae nar nyiq shawq arcuiv ja sawr taef-a. Arlawq, heugar nae dzawgeuf khoerjeq tiq aqjeq garkawv nga. Saflar paw shir-euq mae, coq-ir-euq mirnae lawr. Nyiq, Miqyaer-anr maqsiq nyani pyeuf-ir-euq mae. Smr, maqmuiq-eu maqtsaq-eu nuidur nuilov uvtaeq le-euq. Oe, tsernya-eu jeq ghawqmyani javlar-euq mae. Ngaq, jav haw-eu jeq smq-awr javmawf-awr zanya ni laejae-eu smr jeq arlawq. Teumirnae heu-aq, Miqyaer bae ngae aqjox bae-euq la laer. Ok, tiqkawv lof tur sher, tiqkawv lof tur sher. Arsaq saq-aer nar siq heugar lawr. Ok, heu yur-awr nae-euq, heu iqnan nawr aqsur ghaq le laer aer gar haeq heu uqdzan heu mae. Nawr aqsur ghaq le laer aernar heumyav jeq, heugar 33 jeq aertaq de. 33 jeq aertaq gar tiqpav laer khawf maqaer, 10 jeq aernya hawsher. 10 jeq laer maqaer, ngaq jeq. Yawma ma-aer yawmuiq muiq-aer, yawma ma-aer yawduq duq-aer ngaq jeq. Heu-aq, uqshoe aer-eu lof-aer aqdui nae noeqdov nae aer-eu jeq maqngeur de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae duqpur taq-awr nae aer-eu jeq pyeufle. De khoerjeq ngar aernaeq nya, nawr yawmuiq-aer maqghae ngae, nuima maqsar ngae, nuima maqmuiq ngae, guv ngae, khanqlanr ngae, nuima cawv ngae, haeq heu pan-anr nae gui-awq. Muiqlar taef-a. Tiqpov gui ngae maqmuiqlar nar nyiq pov gui-awq sher. 10 pov gui ngae maqmuiqlar mar-iq, maqmuiqlar maqghae-a. Aqmeq. Ok, uqshoe aqjeq laer aer lar ghae lawq maqsiq. Aerkhawf nawmaf aer tsaf khawf-ir lawq de. 10 pov gui ngae ma, ngaeqcawq lar, ngaeqcawq lar. Aqjeq mirnae maqmuiqlar nga laer arcuiv siqnya mawf mya ngaq jeq. Aer ma, khoerjeq aqdui aqsur ghaq le laer siqduq heu lawr de. Teumirnae, heugar tiq, heu smq pav birtaq ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu heu ardanq pav e nar, aqjeq nga, ngaq-anr hageuf naeqlaf dzeur-euq mae. Arlawq bi, ngar yawzif ma, siq, ngar yawpoeq ma. Ok, teumirnae ngaq-anr hageuf naeqlaf dzeur-euq mae laer gar tiq-anr nae 11-anr keuvni yawkhav khav-aer gui ma de, yawkhav khav-aer de, jan-eu lof-aer, khoerjeq maqya aerkawr-ar, aerkhawf ni-eu lawvdzaf ni, khaqduq ni, nar aqyawf jeq aqyawf heu aqdui nuinoeq maqngeur de. Miqyaer nae nawr-aq heulof-aer pyeuf-eu mae laer aqyawf-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof-aer aer ma. Tiq, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Nyiq, smr, oe, tiqpov siq, ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma. Ngar, ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Kov, ngar Kali-euq mawrdo-eu arsaer ma. Shir, ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Yaer, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ghaq-euq ma. Ghoer, ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. 10, ngar kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. 11, ngar Kali-euq lafkhoer byanlar-euq ma. Teu-aq, ngar Miqyaer nae hageuf naeqlaf-eu ghaq ma. Nar nymr pov-aq bi arlawq, ngar yawzif ma laer gar tiq, ngar yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Nyiq, ngar arsaq yawmuiq-aer saqlar mae laer duq ma. Smr, ngar iqbax khartaq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Oe, ngar Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqghawq-ir nya nga. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-euq ma kov. Ngar Miqyaer yawmuiq jeq bae-awr saqnya gar jan ma. Shir, ngar Miqyaer mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Yaer, ngar Miqyaer lafkhoer Kali naeq-aer jawrzaq luf ma. Ghoer, ngar guvnya-eu nuima za-euq maqngeur. Tser, ngar mawflar ngae Miqyaer-anr ghoe nya ma. Tser tiq, ngar Miqyaer nae daefle-awr naef maqtoeq civlar nya. Teu-aq yawzif arlawq. Nymr puq-aq siq nar ngar yawpoeq ma. Ngaq-euq daefzir yawpoeq ma aer sher. Aqjox siqlar lavlar nar tiq, ngar mirtsaq-euq saqdeuq hawr-eu yawshaef ma. Nyir, ngar Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf cirni ni ma ma, cirni ma arlawq. Smr, ngar arsiq siqle ni gharduq bitser dov taq-euq ma. Oe, ngar Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Ngar, ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Kov, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Shir, ngar Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Yaer, ngar Kali naeq-aer mqtav nuirluf-eu ma. Ghoe, ngar Miqyaer nae bae-euq lafzar ma. Tser, ngar Miqyaer jawrgar urler nya ma. Tser tiq, ngar cawba-eu Kali-anr ghoe-awr mrnya ma. Aqmeq. Haeq khoerjeq maqhaw ni-euq tiqghaq tiqpov-aer gurdov laf sher ngar laer aer nae heu 33 jeq-anr nae aqgeu jeq khawf aer nya taef-a. Aerkhawf aqcawq nae aer-euq jeq-anr maqya aer-a de. Aqlaf bafdir khar lef-awr nae ngar laer, Miqyaer khawf gurgaq, yawqha-euq nuima-anr khawf gur-anr, naef saqdaq-anr khawf gurgur nae bicaev-awq. Aqmeq. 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 Nawr aer khar le-aq. Aqmeq. Saqlaq nawr tiqpov aer sher. Aqmeq. Ngar mirtsaq saqdeuq-anr yawshaef ma. Aqmeq. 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 Ngar Miqyaer nae yurcaev taq-euq tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Kali-euq lafkhoer byanlar-eu ghaq ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq tsawq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer gar mr cawq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer gaq-anr taf-eu ghaq ma. Miqyaer gaq-anr taf-eu ghaq ma aqjeq laer. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae bae ghaq ma. Aqmeq. Haleluya. Khoerjeq nyiqshawq de, ngaq jeq aer laf sher. Ngaq jeq, ngaq jeq aer nga laer oeq jeq khawf lavpyeuf nya mae. Aqjeq mirnae nar, ngar Miqyaer zaq ma laer yawqghaq navluf aer nya taef. Aqjeq teu hmq dae maqlawr ardanqbae ngae, aryamq maqsmr de. Khoer mirtsa dawqpaeq duqpur lav zif ghaq nar, yawqhmq yawqlaf pyaqlaf myavmyav maqshaq-a. Aqmeq. Nar yawqjeq yawqngar khoer pyeufma heu pyeufma laer aer-eu taq aer laer aer-eu maqngeur. Aerlawr khawf haeq-eu nga. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, aqdui aqsurghaq pyeuf-eu dawqpaeq duqpur-aq, heumyav jeq mae de. Aqdui aernar heumyav jeq taef-aer maqngeur-eu, 33 jeq taef-aer maqngeur-eu, smq myaer tiq tanr tiq yar 73 jeq jav jeq. Haleluya! Guiqlanq saflar paw aerkhawf ni haeq gar yawma ma-aer yawhuiq huiq-aer ya aer nar haeq heu nga. Nawr aqsurghaq la, ngar aqsurghaq le laer aernar, haeq heu hmq-a de. Teumirnae yawqjeq yawq aqduimaf ngaeqyaef taq-awr nae khanqsaer jaev-eu yawkawr nya ler. Nar aqdui khanqsaer teu-aq tiqkhaer khaeq taf maqgmq-a teu-aq. Aqdui khanqsaer taf aqcawq khanqsaer par huiqdzaeq-a siqnae. Aerlawr khawf ni zif-awr gmq-eu khanqsaer-aq haeq heu mae. Tiqghaq-iq aqdui taf-aer maqhuiqdzaeq nya, aqdui khawf aqcawq taf-aer huiqdzaeq le laer maqaer. Aqmeq. Nar heu-aq zif-awr gmq-eu jeq pyeuf-a. Iqnan nae siqduq lar-awq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer haeq heu myav jeq nar, ngar aer-eu uqshoe aer-eu lof-aer, 10 jeq 20 jeq aer nya nar yawmuiq nga lawr. Aerkhawf ardanq bae-aq, ngaq jeq-anr nae ardanq bae-aq. Maqngeur nar maqhaw ni aqsurghaq aer haw le-eu gar, maqhaw ni ngaq jeq nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeufle laer aer haw ma laq? Iqnymr maqaer nya, nishawq aer nya lar mae laer jan ma nga. Aqmeq. De aer-awr nae khoerjeq aqcuiv yawkawr kawr aer naeqlaf khoer maqshaf dawr ni maqguv ni lawr. sarkir kamq jeq pyeuf nga teu arlawq. Nawr aqsur ghaq le laer de, nyiq shawq ngaq jeq aernaeq laf de. Ardanq bae jeq-aq, ngar Miqyaer zaq ma laer aernaeq gar nae khawf baelar nya taef-a. Nar oeq jeq taf maqpar dzeur mya lawr arlawq. Nar oeq jeq khoer-aq, or, heugar nae tser geuf-awq. Nawq nuima lar dzaeqdzaeq-eu, nawq-anr pae dzaeqdzaeq-eu jeq. Aqmeq. Hae guiqlanq tiqpov shar ma. Tiqkawv lof-aer lawqlawq-awr guiqlanq shar ma. Khoerjeq aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq lar-awr nae zifdan ni daefnya-eu tsawrhaq pyeufnya ni gharduq. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Iqnan-aq, ngamaf tiqkawv lof-aer nawr aqsur ghaq le laer, Kalizaq-eu daefzir, yawshaef-eu zaq-eu daefzir heu aqsur ghaq la laer siqduq lar-awr nae, maqguv ni maqshaf dawr ni Aqda-or, or, nawr aqyawf ghaq-anr yawf yawduq lavbaw naeqlaf. Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer yawduq lavbaw-awr nae nuima khaqduq ni zifdan ni. Nawr gurjeq-eu zaqkhav maqngeur, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar gurjeq-eu zaqkhav maqngeur, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Tiqpov siq-a lawq, ngar gurjeq zaqkhav maqngeur. Ngar gurjeq-eu zaqkhav maqngeur, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Haleluya. Arsaq saq gharduq saqlaq Beqtuvluv tiqpov guiqlanq shar. Guiqlanq huiqma Sanqpaq Miqyaer-or, Haleluya. Jaceuq ma. Iqnan arnan aryaq-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-or, nawr jawrduq jawr-a. Aergar kawrlar keuv-awr nae tiqkawv lof-aer yajawr shawr-eu, yaerbof Jarlif dov ghoe-awr nae ngamaf danqbae ni ma. Sanqpaq Miqyaer-or, jamaeq yatuv saqlaq saqma deuq hawr nae ya narhaq-eu lof-aer navluf khoertav Miqyaer-euq nawq-eu dawq, Haleluya. Nawq-eu gar mr-eu gharduq ngamaf noeqtsaev taq-awr nae, nawq-eu gar mr-awq duidui mirnae ngamaf laedzae-eu nae cawlar-euq aryaq lafkhoer, ngamaf-euq lafkhoer tiqghaq nav ghaq baq-eu dawr taef-a. Khoerdawqtawv-eu ghaq khavlar nyani gharduq-aq, Miqyaer-euq nawq-eu yasiq ni siq ni ganr tiqbyan tiqlof lof-aer dawqjan naeqlaf-awr nae, ngaeq-eu tmr-eu Jarlif ardeuv yawqdeuv nav khoertav-anr ngamaf-anr bae maqmar-eu jeq pyeuf-awr nae, yawqha-euq Kalizaq-anr mr-eu gharduq hawr yawqha Kalizaq-eu gharduq, paq-aer yawshaef bya nyani gharduq nawr ngaeqghae naeqlaf Sanqpaq Miqyaer-or. Ngamaf yadawr-eu jeq yamr yashar-eu jeq dawqtawvluf yalar keuv yawqghaq navluf nmrgawq armawr maqya anr ni, Miqyaer nawq-eu maeqtaq-anr haw-euq lafkhoer nawq-eu ngamaf car-eu jaceuq nyani gharduq ngamaf nuima lafkhoer maqshawr-eu jeq lavsawr naeqlaf-awr, Miqyaer nawq-eu lafkhoer kuirtof ciq-awr noeq-eu heunav maqtser irganr nyani nawr ngaeqghae naeqlaf. Nawq-aq Kalizaq gharduq-anr heunav maqtser maeqnaeq teunaeq nyani gharduq yalar keuv yawqghaq navluf jawr sawr-eu jeq dawqtawvluf maeq-eu tov yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nawq-eu yawshaef-eu tsaq-eu dawr-eu jeq nae maeqnaeq teunaeq-awr boftaq-awr zmq geuf nyani nawr ngaeqghae naeqlaf. Iqnan aergar yalar keuv yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Ngamaf yadawr-eu iqnan nae daq-awr nae nishawq nae sharpaeq ngae keuvni yawmuir paq-aer yawqghaq navluf nuima keuv dzaw nya-awr, nuima lafkhoer dzeurluf taq nyani nawr ngaeqghae naeqlaf. Gaqnya deuq-aq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr gharduq lafshar nae dzaw sawr-euq ma. Aqmeq. Mae guiqlanq huiqma de nuinya taef-a khoerjeq nar, hawdzaq-ir-awr nae บ่ายโมงตรง laer par dzaw lar-eu mirnae arlawr aryamq marciv yatae mirnae, sanqbof dzaw zaq luf arlawr de. Guiqlanq huiqma de lafkawr taef Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nishawq par dzer ma de.